Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mwana mũsyaĩĩsya, nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ matukũ 13 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2024, nĩ mũthenya wa kwambĩlĩlya. Kalivu nĩ maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa amanyĩw'a kũsyokethya sukulu ĩtina wa kwĩthĩwa mũvingũo ũnasongiwe mbee kwa syumwa ilĩ nũndũ wa mbua ĩla ĩnendee vaa Kenya. Nĩtawa Stephen Mwema. Twĩna Theresia Mwende nũkũnenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko na aa nĩ amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mwĩĩ wa mwĩĩtu wa myaka 18 kwĩthĩwa ũlelete silanganĩ ũmwe Matungulu, kauntinĩ ya Masakũ. Minista wa ũĩmi Mithika Linturi nĩwavonoka kũng'uthũlwa ĩtina wa nzama yĩ mwanya kwĩtĩkĩlana kũmũtangĩĩa. MCA wa Masinga ya Katĩ easya nũkũkitanĩw'a na ngavana Wavinya Ndeti, ĩndĩ nũkũthũkũma o na vate kw'oko kwa kaunti. Na alimũ ma JSS nĩmatwaisye maandamano isionĩ syĩ kĩvathũkany'o mailalamĩkĩa kũandĩkwa kwa kandalasi. Vilingi wa maũvoo. Kalivu tũkũmanyĩthye, mwĩĩ wa kelĩtu ka ũkũũ wa myaka 18 nĩwĩthĩiwe ũlelete kĩw'ũnĩ silanganĩ ũmwe kũya kĩthimanĩ Matungulu ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Masakũ, mita 100 kuma mũsyĩnĩ kwoo. Ũu waĩkĩĩthw'a nĩ Kivu wa Ngũlũnĩ, Sarah Mũtũa, ũla waweta kana mwĩĩ ũũ nĩ wa mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya Form 4 sukulunĩ wa sekondari wa eĩtu wa Sengani. Mwĩĩtu ũũ ethĩĩtwe aimanthwa nĩ andũ ma mũsyĩ kwake kuma Wakatano kyumwa kĩthelu, vala yu Kivu wa kĩsio kĩĩ Sarah wendaa asyai kwĩthĩwa na ũneenany'a na amũika ĩũlũ wa maũndũ ma mĩkalĩle vate kũmaeka thĩnanĩ wa mesilya. Boniface Mũtĩsya nĩwe ũkũtwambĩĩsya. Kivu mũnene wa Ngũlũnĩ Sarah Mũtũa aweta kana livoti ĩĩ ĩvikie mesanĩ yake masaanĩ ma mũthenya, na ĩla maumala na kũvika kĩsionĩ maĩkĩĩthya kana mwĩĩ ũyũ nĩ wa mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya kana sukulu wa Sengani ũla wĩ Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ. And at around saa 7, twĩ ovisinĩ tũendee o na mawĩa ma ovisi, tũihudumia wananchi, nĩtũkwatie simũ kana ve mwĩĩ ũflotĩte kĩw'ũnĩ ngalĩko ya Tala kĩthimanĩ, mũsyĩ wa mũndũ. Na nĩtũsembie vo nĩ na assistant chief wa kĩthimanĩ na assistant chief wa Kĩthũanĩ. Na twavika tweethĩa nĩw'o, na twakũnĩa asikalĩ simũ na mooka. Tweethĩa nĩ kamwĩlĩtu ka around 18 years, ka secondary school, Sengani High School. Vaa ayĩelesya kana andũ ma mũsyĩ maweta kana mũmanyĩw'a ũyũ ethĩĩtwe aimanthwa kuma mũthenyanĩ wa katano, ĩla aumalile nae maũsyoka na ĩtina wa mĩthenya ĩtatũ, ũmũnthĩ mwĩĩ wake weethĩwa silanganĩ ũla wĩ vakuvĩ na mũsyĩ woo. Kwa na ripoti ĩla twoosa o vau, nĩ kamwĩlĩtu nĩkaisye kethi ũkethĩa friend on Friday, na ĩla kaendie, kayasyoka. Mekala Friday, maema ũkona Saturday and Sunday. So this morning, ũmae nĩwo ũkonie aendete kwovwa ng'ombe. Nũndũ ndamu ĩsu no ya mũsyĩ, no vandũ maseũvĩtye va kĩw'ũ, maybe sya indo syoo. Na ĩla mookie me, oona mwĩĩ. Na ĩndĩ athengeea ethĩa nĩ wa mwĩsũkũũe, na ĩndĩ nĩw'o matũtũmĩe report. Maovisa ma volisi mambĩĩa ũkunĩkĩli kũthiana kĩkw'ũ kya mũmanyĩw'a ũyũ. Mwĩĩ wake nĩwoswa na kũtwawa nyũmbanĩ ĩmwe ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ĩla yĩ Ngũlũnĩ. O ta ũu ĩngĩ, Kivu ũyũ aimenda asyai kũendeea na ũsiany'a na amanyĩw'a na kũmanenge maũtao ĩla maũndũ ma mĩkalĩle mametea. Kwoou mwĩĩ nĩwooswa na watwawa Port Jude, na ĩndĩ ndiũkũlya asyai tũsũvĩe syana sitũ, na mũno o ii siendee na kwĩana. Ĩla tũkũneena o namo, tũkaneena o namo o na ũĩ, nũndũ syana sitũ sya matukũ aa syĩ na ngoo syĩ vakuvĩ, nĩ kana tũikaethĩwe na mĩisyo yũkĩte o kwa mĩtũkĩ. Investigation nĩyambĩĩa, kwoou tũyĩsĩ kĩla kĩtumie ũndũ ũsu wĩkĩka, kwoou tũyeteele report ĩla yĩkũka after asikalĩ ma identify what has been happening. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩsonga na mbee, minista mũveani wa ũĩmi Mithika Linturi nĩwavonoka kũng'uthũlwa mwanyanĩ wake ĩtina wa nzama yĩ mwanya ya mbunge nene ĩla yĩsakũĩtwe kwĩthukĩĩsya ĩkoani yake kũmũtangĩĩa. Nzama ĩĩ ĩla yĩna ayumbe 13, mũonza makũna kula kana maũndũ ala ũkũwetekana namo mayĩna ũkũsĩ, vala ana mendaa ang'uthũlwe. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya ngewa ĩno. Thank you, Honorable Speaker. Minista mũveani wa ũĩmi Mithika Linturi kwĩ ũmũnthĩ nĩwakwata ũvuũkyo mũnene ĩtina wa komitii ya mbunge ya memba 11 ĩla ĩnasakũĩtwe kũthũima maũndũ kauta ala manookĩlĩtw'e nĩ kenda kũmũvetanga kĩvĩlanĩ kũvyaĩa ĩtheka ũndũ ũũ. If the committee finds that the allegations are unsubstantiated, no further proceedings shall be taken. Kwĩanana na amemba asu na ala manatwaĩĩsye ĩseso yu, mew'ĩte kana maũndũ kauta ala manookĩlĩtw'e kwĩ vo kũthi ũvĩtũkanu na mĩao ya katiba, kwĩka mavĩtyo kwĩanana na katiba na mĩao ya ũthũkũmi kwa mwene nthĩ, kwĩtha na mĩtuo mĩthũku kwĩanana na mĩao, nĩ kana maũndũ asu onthe mainanenganwa ũkũsĩ wa kwĩana nzamanĩ ĩsu, na ũu vai kĩtumi o na kĩmwe kĩtuma minista ũũ aivetangwa ovisinĩ. The allegation under ground one on gross violation of the constitution or any other law, ground two on serious reasons for believing that the cabinet secretary has committed a crime under national law, and ground three on the gross misconduct as outlined in the special motion are unsubstantiated. And a disclosure has been made to me that questions and alleges impropriety and misconduct by some members of the committee. And I'm not talking of anything out there. I am talking of things disclosed to me as a lawyer and a member of this house. You cannot cast aspersions against your colleagues without a specific motion against any one of them or several of, order, against any one of them or any two or three of them, that there was impropriety, there is evidence, and you want the House to discuss a member. I will gladly approve such a motion if you brought and I found substance in it. Kwĩanana na livoti ĩla yaetwe mbungenĩ ĩsu nĩ kana ambunge mũonza katĩ wa 11 nĩmo manakũnie kula ya kũleana na ĩtambya ya kũvetanga minista ũũ kĩvĩlanĩ, ana maikwata mbau ũndũ ũsu, kĩndũ kĩla kĩtumie minista Linturi atavetangwa ovisinĩ. Standing Order 199 provides that a report of committee shall be adopted by a majority of the members. Four members of the committee dissented and made their opinion known before the committee. Mr. Speaker, for the record, the Honorable TJ Kajwang', the Honorable Yusuf Farah, the Honorable Catherine Omanyo, and the Honorable Robert Mbui stood with the Kenyan farmers and said enough is enough and the CS must go. Mr. Speaker, the reality is this, that when we went to that committee, Mr. Speaker, the committee, instead of carrying out investigation as was told by this House, the committee went and turned itself into a Supreme Court of Parliament of Kenya, presided over, Mr. Speaker, by the Lady Justice Naomi Waqo. And Mr. Speaker, the rest of us became judges. Mũtalatala ũũ na ũla ũnatetwe mbungenĩ ĩsu nĩ mũmbunge wa Bumula, Jack Waboka, ũnendekethasya kũmũvetanga ovisinĩ minista Linturi, aimũkonania na kĩlingisi kya vatalaisa mũthũku ũla ũneĩ ũnakũsĩwa vaa nthĩ ya Kenya na kũtuma amwe ma aĩmi mayambĩĩa ũkwata wasyo kwĩsĩla nĩmanĩ yoo. I was adversely mentioned by the Honorable CS to the effect that I was even the sponsor of this motion. I therefore request, Honorable Speaker, that anything that was mentioned regarding me be expunged from the report. If you watched, because the proceedings were live on TV, Mr. Speaker, what Honorable Linturi was talking about, instead of telling Kenyans how fake fertilizers found itself in the market, he talked about the famous episode, the soap opera of his love gone bad, Mr. Speaker, with the Honorable Keitany. Honorable Junet Mohammed, I want to caution you and everybody thinking like you that this is not a matrimonial court. Following the overwhelming decision of this House last Thursday, in a vote of 149 against 36, I don't think this matter should have even gone up to the select committee stage. The decent thing he should have done was to resign. Failure to resign, we would have expected the appointing authority to sack him, Honorable Speaker. Those two have not happened. If we propose motions to impeach cabinet secretaries for the sake of it, we will make this house extremely impotent. We will become impotent because we are acting at the whim of the moment. We are not patient to get substantive issues that can truly impeach a cabinet secretary. Joseph Kitheka, ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. MCA wa wadi ya Masinga Central Joshua Mwonga nĩwaweta ũnyanya na wa ũthũkũmi katĩ wake na ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti ta ve andũ malikĩlĩĩle na kũmũvingĩa nza, vala aweta ta ũmũlete na kũmũlea nĩ wonany'o wa kũmalea ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ ala ũtongoesye. Mwonga eweta kana ngavana Wavinya Ndeti ta wĩthĩĩtwe aikwata ndeto ila watwaĩwa nĩ andũ ala ũtanenda ũmaweta, aiweta ta athũkũmi vala we waweta ndeĩsa kũleela kũthũkũma mwene nthĩ ona vate kw'oko kwa kaunti. Ben Musau nĩwe ũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ ka kũvingũa kĩlasi kyeũ kya ECD kya Sawasawa, MCA wa ward ya Masinga ya Katĩ Joshua Kĩlo Mwonga eweta ta ve na andũ na ala ũtanenda ũmaweta malikĩlĩĩlĩte ndũũ yake na ngavana Wavinya Ndeti, na kĩtuminĩ kĩu ngavana ũyũ ethĩwa aimũvingĩa nza kwa kĩla ũkũweta ta ũmũleete nthĩnĩ wa ũthũkũmi. Ĩndĩ Mwonga eweta kũmũlea kwake nĩ kũlea ene nthĩ ma Masinga ala ũtongoesye. Ĩla neetiwe mũtwaano wakwa na Wavinya ũtanamba ũlikĩlwa, neewa, nenge na tyo w'o. Nakũlw'a vala ngwaka kĩlasi kya mbee, ndyaĩtye sawasawa. Lakini voka valikĩla andũ, mati no mbanangĩe syĩtwa. Na ngavana atwaĩwa nzukũ na akwata. Na nyie ndinona. Inyuĩ mwaĩw'a ngĩvũa ngavana? Mwaĩw'a? Na ndikamũvũa. Nĩ kana andũ meĩsa ũmũnjaji, meĩsa ũmũkũlya woleelaa Mwonga kĩ? Nũndũ nyie ndyaamũlea. Na ĩwĩsĩ kũlea Mwonga no ũndũ ũmwe na kwĩka ata? Ti inyuĩ aleile? Nũndũ ninyw'ĩ mwĩkĩte ata? Mũmbandĩkĩte. Ĩla ũkona kana kaku kaikũnwa nĩ mũndũ, nĩwe wĩthwaa aivũthya, methwaa aivũthya kana. Mwonga eweta oosie ĩtambya ya kũvingũa kĩlasi kĩĩ nĩkwĩtha vala amanyĩw'a aya meũsomea vate vaĩlu, ĩtina wa kĩla kĩnaĩ vo kũvalũka, na andũ ala maĩlĩte kũvingũa eweta ta me maovisinĩ, akyathana kũendeea kũthũkũma kĩsio kyake o na vate kw'oko kwa silikalĩ ya kaunti. Na kĩla kyatuma nũka neew'a ngũlya nooka kũvingũa kĩlasi kĩĩ nĩkĩ? Nĩasya nĩnakwonie vala syana syaĩle ntho syendie ũsome. Na nũndũ wĩ nthoni nasa kũiwa na andũ, na kwĩ andũ me maovisinĩ, na mainona maĩle ũka ũvingũa kĩlasi. Nyie naasya kĩĩ nĩ cost kyaũ? Vai kĩndũ. Nĩngũmũnenga kĩlasi kĩngĩ, lakini kĩikuma kauntinĩ. Ndiũthi kumya kwa kaunti, lakini nĩngũmũnenga kyaũ? Kĩlasi. Nĩngũmũnenga kĩlasi kĩngĩ. Vau nĩ vaseo? Ĩĩ. Nũndũ ĩ mwanza kũie na mwanenga vinya. Ũkw'a nĩ ũnjũu, nĩũngamaa andũ ma Masinga Central. Ndiũngamaa Nzioki ũla mwĩkĩte ata? Ũla mwĩsĩ. Mwalimũ, nĩasya ngwĩie nĩngũka vaa. Na ĩla ngwĩie ngũka vaa nĩnĩsĩ wĩ na mathĩna maingĩ me ngoonĩ. Let that one not worry you. Amwe ma ene nthĩ namo nĩmamwenda ngavana Wavinya Ndeti kũthũkũma e mwamba na MCA ũyũ. Na nĩtũkwenda kũtũmana kũla kwĩ ngavana aende asyoke ew'ane na MCA witũ, nũndũ ona mataanĩsya, ona mataanĩsya ata, ona amũvũa ata, ithyĩ nĩwe twĩsĩ mũndũ ũla ũtũtonya kwa ĩvinda yĩva? Ĩĩ. Kwa ĩvinda yĩĩ. Na aivũthya MCA witũ, nithyĩ ũkwĩka ata? Ũkũvũthya. Ũkũvũthya. Mama athi atavw'e nĩtũmwendete, tũyaona ũthũku wake, tũyaĩka ata, lakini ĩla twĩw'aa nzeve ya nũkũemanwa na MCA witũ, tũyĩw'aa mũyo. Kwoou athi asisye mew'ane, na nĩtũmũtũngĩa mũvea kwa syĩndũ ila wĩkĩte kũetea syana sitũ mboso, yĩia. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mbunge ya kaunti ya Makueni nĩyavĩtũkĩthya mũtalatala wa kũseũvya nzama yĩ mwanya ĩla ĩkethĩwa ĩithũngũlũla mĩlati mĩnene kana flagship projects nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni. Mũtalatala ũũ wĩsukumĩtwe mbungenĩ nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ, Kyalo Mumo, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Tũlĩmanĩ. Nthĩnĩ wa ũneenany'a na kĩsese kĩĩ ĩtina wa syĩkalo ii, Kyalo nĩwenda alimũ yĩĩ syana isyokie masukulu kũkũna livoti kwa mĩtũkĩ ĩla moona mũisyo wa ilasi kana syoo itonya kũomboka kumanwa na mbua ĩla ĩendee na ũkũsĩwa. Caleb Kyalo. Syĩkalonĩ sya mbunge ya kaunti ya Makueni mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya. We will be able to connect this county with investments. It will also be an oversight to check on the investments done by maybe our international partners or any other people. Ndongoi ala ingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Makueni, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Tulimani, Honorable Kyalo Mumo, akĩvikya mũtalatala wa wendekethyo wa kũseũvya nzama yĩ mwanya na ĩla ĩkethaa ndĩkunĩkĩla mĩthũkũmĩle ya mĩradi mĩnene vaa Makueni na kũnengana livoti kwa wĩthĩanu ĩũlũ wa mĩlati ĩsu. Akĩneena na kĩsese kĩĩ ĩtina wa syĩkalo ii, nĩwaweta kana yu nzama ya ũnyuvi kana selection committee nĩkũsonga na mbee na kwendekethya amemba nthĩnĩ wa nzama ĩsu, na vala wamenda ala meũnyuvwa ta amemba nthĩnĩ wa nzama ĩsu kwĩthwa na ũlũmu nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mĩlati ĩno, yĩvo mĩlati ĩla ĩnĩũkũnĩa ũkwati vaa kauntinĩ ya Makueni. Nĩtũngĩa mbunge mũvea nũndũ motion ĩsu ninyie na sponsor, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtweethĩwa na committee ĩsu nũndũ wa effectiveness ya kũsisya projects ila sietetwe nĩ investors na ila sya county investments. Kwoou kĩmĩao kana procedurally, nĩtwaasya kana committee yĩtawa Rules and Procedure yoseleele nĩ kana ĩtũnenge mwanya wa committee yĩtawa selection kwĩkĩa members ala matonya ũtetheesya katika that committee. Kĩu nĩ kĩndũ kyeeka nesa na mbunge nĩyavĩtũkĩthya. Yu syĩndũ ila mbingĩ syĩkĩtwe nĩ kana sya investors kana syĩndũ itũeteae faida, yu vatosya kĩthii kya Kalamba nĩkĩtũmĩte mbesa mbingĩ mũno, na ĩsu nĩ investment ĩmwe ya county. Watata ũsisya kĩthii kĩĩ kya Ndengũ kĩ vaya Mombasa Road, ĩsu nĩ investment ĩngĩ. Watata ũsisya vaa Kĩtĩse, ve na mũradi ũngĩ wa ngũkũ, na ĩndĩ ona Tetheka, ĩsu nĩ investment ya ene nthĩ kwosaa mbesa nĩ kana makũne syĩndũ syoo. Ĩsu no another investment. Watata ũsisya vaa Kĩkĩma, ve na kĩndũ kĩĩ kya Kĩkĩma Dairy kya yĩia. Nĩ investment itene nonaa yĩia, ĩvinda twasyaa Makueni fresh, lakini ndyonekaa. Kwoou ĩla tũkwasya investment committee ĩyo nĩyaĩle kũsisya projects sya mwĩana ũsu. Kavindanĩ kaa syana isyokethisye sukulu, ndongoi ĩno o ta ũu nĩyakũlya alimũ kũkũna livoti yĩla moona ndalili sya kũomboka kwa ilasi kana syoo kana myako ya sukulu. Akĩkatha ũthũkũmi wa Mũsalava Mũtune vaa Makueni vamwe na ũvonge wa kũthĩnĩkĩa mbanga wa kaunti ya Makueni kwa kwĩtĩkana mĩtũkĩ yĩla kwĩthĩwa kumĩla mavata ma mũthemba ũũ. Nĩsĩ kwĩ syoo inaombokie oi sya masukulu. Nĩtwĩsĩ sukulu mbingĩ syĩ katika national, na nĩtwĩsĩ ithyĩ ta county nĩtwosete data na Red Cross. Ngĩmĩtũngĩa mũvea mũno nũndũ wa kwĩthĩwa Kenya Red Cross nĩmatũtetheesye mũno kũũ kwitũ Makueni. Mũno mũno ona kũya numĩte kwakwa Tulimani, twĩ na nyũmba syombokete, ona kũu Mbooni ward na ward ingĩ mbingĩ na Red Cross vamwe na county government ya Makueni. Mandates in order. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twauma kwa Caleb tũka kwaku Boniface. Asyai ala metwaĩte amanyĩw'a kũmaingya kĩaonĩ kya ũsĩ wa Athi kwa nzĩa ya ĩtalũ kũya Oldonyo Sabuk Matũngũlũ nĩmalasimĩka kũkĩlya kĩoo kyoo kwĩ silikalĩ nene vamwe na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩtina wa maovisa ma volisi kĩsesenĩ kya Oldonyo Sabuk na ala ma kaunti mũtũi ya Kiambu kũũngamya ĩseso ya kũingya ene nthĩ kĩaonĩ kĩu. Ene nthĩ aa maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana kuma masaanĩ ma kĩokonĩ ĩseso yĩu ta yĩtwaiwe kwa nzĩa mbaĩlu, ĩndĩ masaanĩ ma mũthenya maovisa ma volisi maũngamya ĩseso yĩu maiweta ta meũlasimĩka kũtambũka mbiũnĩ kambaa kĩthimanĩ vala nĩ vaasa mũno, vala yu menda silikalĩ ya Masakũ ũndũ ũmwe na ya Kiambu kwĩkĩa mawalany'o kũsukumĩĩa kũseũvw'a kwa kĩao kĩu. Boniface. Ĩtina wa mbua nene kũete wasyo na kwananga kĩao kĩla kĩũkĩlanĩlasya ũtalo mũnene wa ene nthĩ, aa maelesya kana wĩkwatyo mũnini ũla wĩ vo wa ũtũmĩa matalũ nĩwatilĩka. Mtoto wangu ako shule, anajua atarudi. Atarudi nyumbani jioni. Shida itakuwa. Ĩtina wa maovisa ma volisi kũũngamya ĩseso ya ene nthĩ kũingĩanĩsya na matalũ, nzika yoo nĩ sya kũweta kana nĩ mũisyo mũnene kwĩ ene nthĩ aya. Kĩao kya Ndũnyũ kĩnakuiwe, na tweesilya tũete mbũti tũtetheesye andũ ma kũũ, nĩ ketha andũ matonya ũinga mai sukulu, syana syĩ sukulu yu mũingo ũya, na asikalĩ moka vaĩ mavinga. Nĩenda ũkũlya silikalĩ, twĩthũkũma ata? Wavinya waendie kũkotosa kũia waa. Yu syana sitũ syĩ Kĩanjena na ila ingĩ syĩ Kilimambogo sukulu, na twĩsĩ syĩsa ĩnũka ata? Na asikalĩ naĩ moka maũngama vaa ikaingya andũ. Ithyĩ tumĩtye mbũti mana. Nĩtakwa numĩtye mbũti ina mana singye syana, na ndikua andũ ala angĩ maindĩva o kĩla meũndĩva kĩndũ kĩnini. Mwenda mũndũ akathi ũkakuma kũkũ kĩthimanĩ akaĩva 700, na ithyĩ vaa tĩtyo viviti mũndũ akavika mũingo ũyũ ũngĩ. Syana tondũ nikĩlile kwa chai, syo syĩkalĩva. Syĩswa syũkelwa, syĩswa syũkaa Tala, syũkesĩla Mwala. Syĩswa ĩsĩla Mwala, syũke Tala. Ĩtina wa matalũ kũeka ũtũmĩka, ũkuinĩ wa vĩngĩsĩka vanene, na aingĩ ma ene nthĩ kũtĩsya syalo syoo mevũa amanyĩw'a, na ala angĩ meũtethasya maũndũ ma kĩũtandĩthya mendee na ũtata kũinganĩsya na matalũ kũthi ngalĩko ĩno ĩngĩ. Sasa nilikuwa nimekuja nikitaka kuzunguka nikienda shule siku ya kesho. Sasa nimekuja nikifika hapa hivi nikapata askari wameshafika, wakasema hakuna kuvuka tena, kesho tunaexpectiwa kwenda shule. Sasa tumebaki huku, hatujui chenye tunafanya, tunaambiwa tupitie ile njia refu, hatujui chenye tutafanya. So tusaidieni kama venye mnaweza tuweze kupita hapa hivi juu hakuna otherwise. Ile jingine tunaweza kuwa hatuna pesa ya kuvuka huko, kama sisi tumefungiwa huku watoto wa shule, hatujui venye tutafanya. Yu kamũla kakaingĩwa kũya mũingo, nona asikalĩ moka. Yu tũsaanĩw'a tũkĩla ata na nyama nĩsu kakuĩte nyama. Yu ĩ, ene nthĩ, twĩka ata? Twamũsakũie mwĩkalae kĩvĩlanĩ mana. Mũitũlilye ũndũ twĩka, twone wĩkwa at least tũkĩle. Ene nthĩ nĩmenda mangavana elĩ, vo ngavana wa kaunti ya Masakũ na ngavana wa kaunti ya Kiambu kũkwatĩanĩa no kana kũsukuma silikalĩ nene na kwĩkĩa mũlatala wa kũseũvya kĩao kĩĩ, na kĩla mesĩ kwa kana nĩkĩtonya ũkua ĩlungu ya saa kĩiseũvw'a na ũkui kũendeea na ũtambaĩka na kũnyamasya ene nthĩ aingĩ. Na syana mbingĩ nĩsyũka, lakini ingĩ nĩsyũkĩaa mũno mũno, ta asyai mũno nĩmeũkĩa nũndũ angĩ nĩ akũũ, mĩtonya ingavaa. Kwoou nĩtũvoya mũno ngwatanĩo ya Kiambu, ngalĩ ya Masakũ, matũngĩanĩe vamwe, matonye ũtũseũvĩsya kĩao. Thĩna mũnene woo nĩ kwĩthĩwa kĩao kĩĩ makĩtũmĩa kũinganĩsya nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũkwati, na ĩngĩ kũlatya lĩu kuma kaundinĩ ya Kiambu na maũndũ ma kĩũtandĩthya kũendeea na ũthĩnĩka mũno yĩĩ mateũkĩtũmĩa. Kĩĩ nĩkyo kĩtũtethasya kũetewa lĩu. Lĩu tũyĩsolatya Masakũ, no tũlatisye Kiambu. Na yu ngavana witũ tũineena, no twasye aeke kwasya nũtũtianĩsye kĩao kĩĩ nĩ kya Kiambu, kĩao kĩĩ nĩ kya kũtethya kĩla mũndũ wake wĩ vaa soko ya Ndũnyũ. Na ĩla twĩ vaa, nĩtwĩw'a tũithĩnĩka, to kĩao nĩkĩnaendia kĩw'ũ, na no twende ũseũvĩw'a nũndũ wa mathĩna ala me vaa ma lĩu. O na mũno ti kũthi ta oyu syana, imwana ii nĩsineyumisye, syaseũvya mbũti ta ii sii na mũndũ kũsitetheesya, mambĩĩa ũtũinja na twambĩĩa ũkwata lĩu. Nĩtũnaĩ na nzaa wiki isu inaendie sya mbua, na no twende oke atũsyaĩsye o kĩao, o ta yu kĩw'ũ kĩtheangie akyone, akyoneie ndekenĩ. Yu twenda oke akinye nthĩ akyone, tũmanye kana nĩtũendee nesa kana tũiendee nesa. Na isisya iona vaa vai lĩu wĩ mĩũndanĩ nũnaendia kĩw'ũ, matũetee o lĩu, ve andũ mate na lĩu. Kaundinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Boniface matũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na tũma ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte na maũvoo kauta. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese sya ũtangaasi ila itongoetye Ũkamba, na nĩngĩ woona nzou mũtĩnĩ ũlũ, manya yakĩta kũlĩsw'a vo, nue ũtũtw'ĩkĩthĩtye namba ĩmwe Ũkamba, twĩasya nĩ mũvea shabik. nĩ kenda kyambe u kyambĩte, twendee kwĩtha namba ĩmwe Ũkamba, tũkũne kula kwa Kuza ICT Awards, ũnyuve Mũtongoi TV ta kĩsese kya mavisa kĩla wĩ vata nakyo, na Mũtongoi FM ta radio ĩla wĩ vata nayo. Tũma ũtũmani mũkuvĩ ũandĩkĩte Kuza kwa 15601, kana ũlike kwa www.kuzaawards.co.ke. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya wa kwambĩlĩlya ũũ masukulu mavingũa kwa tamu wa kelĩ, alimũ ma Junior Secondary School kauntinĩ ya Makueni nĩmeeyĩava mayĩsa kũsyokethya sukulu mbĩkĩa ĩla silikalĩ kwĩsĩla mũveanĩ wa kũmaandĩka wa TSC ĩkũmaandĩka kũtũa kana permanent and pensionable. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũandamana mbika maovisinĩ ma nzama ya TSC sub-county-nĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Makueni, alimũ aa nĩmalalamĩkĩa nzama ĩsu kũema kũnenga ndaĩa mwolooto wa koti ũla ũnawetete alimũ aa ala maminĩte kũthũkũma ungu wa contract kwa mwaka ũmwe mayaĩlĩte kũandĩkwa ĩngĩ ungu wa contract kwa mwaka wa kelĩ. Ken. Nĩ alimũ aa ma JSS sub-county-nĩ ya Kibwezi, kaunti-nĩ ya Makueni, kavindanĩ kala maandamana mbikĩa maovisinĩ ma nzama ya TSC sub-county-nĩ kũsukumĩa maovisa ma nzama ĩĩ kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo. Maiweta wĩa ũla methĩĩtwe maithũkũma wa kũsomethya amanyĩw'a ma CBC ndwĩanene na ilovi ila methĩĩtwe mayĩĩvwa. The workload that we have in schools. Too much. It is too much. Yes. Too much. We cannot bear that workload. Imagine two teachers handling two classes. It is impossible. Yes. And we cannot pretend. The other issue is about our environment at which we are operating. It is not worthwhile. Kĩlungu kya mbee kya alimũ aa ma JSS kyaandĩkiwe ungu wa contract ya mwaka ũmwe mweinĩ wa kelĩ mwaka mũvĩtu, vala contract ĩsu ĩnathelile mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũũ. Ĩtambya ĩla ĩnasukumĩa nzama ya TSC kũmaandĩka ĩngĩ ungu wa contract kwa mwaka ũngĩ ũmwe, ĩndĩ alimũ aa mathi kotinĩ kũleana na kĩĩ, vala koti ĩnawetie maĩle kũandĩkwa ungu wa contract kwa mwaka ũngĩ, vala yu maendee kũsukumĩĩa maandĩkwe kwa kũtũa kana permanent and pensionable. Na kwambatiwa mũsaala woo kumana na kĩla meũweta ta methĩĩtwe mayĩĩvwa mũsaala mũnini. The token that we are being given, it is not enough. It is not enough, and we want to tell TSC that they must respond, and the government, to these teachers who are suffering. 17,000 is very little. It cannot make our basic needs. We cannot manage to purchase our basic needs. Yes. We cannot take our children to school. Yes. We cannot support our parents. Yes. We cannot, even we have become pathetic in our community. Yes. Yes. We have gone to school, and I want to tell the government and TSC to stop calling us cleaners and painters. Kenya ni nchi ambayo imeongozwa na katiba. Na tunafuata katiba kwamba kama tunafanya kazi ambayo ni kinyume na sheria, sisi haturudi shule. Tunaungana na wanaintern wote Kenya nzima. Yeah. Na viongozi wao. Sisi haturudi shule. Haturudi wapi? Shule! Tunaomba Nancy Macharia, mkubwa wetu wa TSC, aje asikize kilio chetu. Atuweke tuwe permanent na pensionable. Ĩũlũ wa kĩĩ, alimũ aa maitũla mũtĩ nzama ĩĩ ya TSC kwa kĩla meũweta ta yĩthĩĩtwe ĩtoeesye ũlũsani maũndũnĩ ma ũandĩkani. Maiseng'anĩkĩa amanyĩw'a ala masomete walimũ ala manaminie masukulu yu mĩtũkĩ mekũandĩkwa mbee wa ala maminĩte sukulu ĩvinda yĩasa yĩna vau ĩtina. Wamenyamaza, na mwaka wetu unaendelea kuisha. Inaweza kuwa hakuna popote ambapo tutapelekwa, ni kama tutatupwa kama ganda la mua. Kwa hivyo tungeomba TSC, sisi tuko hapa ili tusikizwe, tuweze kupewa haki yetu. Tunaishi maisha duni, mazingira duni huko tulikotupwa vichakani huko. Tunaishi maisha ambayo hata hatujui mbona tulienda shule. Kwa hivyo tafadhali, sijui nimwambie president, serikali yenyewe kupitia kwa TSC wasikize kilio chetu ili tuweze kufanyiwa ambayo yanawezekana. Haya masomo ambayo mnasema hata yako kwa JSS, bila sisi kutimiziwa haki yetu, tutakuwaje hata huru kufunza wanafunzi wenyewe? Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. O tũendee na maũvoo makonetye JSS, alimũ ma JSS kauntinĩ ya Masakũ nĩmaandamana mũsyĩnĩ wa Masakũ maisukumĩa kwa silikalĩ ĩmaandĩke kwa nzĩa ya kũtũa kana permanent and pensionable, maiteta kana methĩĩtwe maithũkũma ta interns kwa ĩvinda yĩasa ũvathũkanu na mĩao. Ĩngĩ alimũ aa maelesya kana silingi 17,000 ila maĩvawa kĩla mwei nĩ nini mũno, na mesukumĩa nĩ kana ilovia isu syongelangwe, o maithingĩlĩĩla kana maĩsa ũsyoka wĩanĩ vata ũsu ũtathĩnĩkĩwe nĩ silikalĩ kwĩsĩla kwa nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC. Dan Mwongela Salela. Vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Si Ruto, Ruto hapana, hii hadi nayo ni mingi. Serikali noko yiva. Alimũ ma junior secondary kuma kona syonthe sya kaunti ĩno nĩmatwaĩĩsye maandamano ma mũuo mayenda kĩĩo kyoo kĩthukĩĩw'e nĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo. Ti mũkomo mpaka ĩla silikalĩ ĩtũthukĩĩsya. Moguls power! Moguls power! No confirmation! No going back to Shakahola! No confirmation! No going back to Shakahola! Alimũ aa yu meweta kana kwa ĩvinda yĩasa methĩĩtwe maithũkũma ta interns, o na kũtw'ĩka silikalĩ nĩyamathaĩte kũmaandĩka kwa nzĩa ya kũtũa kana permanent, ũndũ ũla yu ũtaaĩsa kwĩanĩw'a, o na ĩtina woo kwĩtha mavikie kotinĩ na koti kumya mwamũlo wa kana maĩlĩte kũandĩkwa, yu mailasimĩka kũtwaĩĩsya maandamano. Na ũmũnthĩ ithyĩ alimũ ma Masakũ JSS ala maandĩkiwe na ĩseso ya intern nĩtwakomanie vaa Masakũ twĩ na woo mwingĩ, nĩ ĩtina wa kwĩtha silikalĩ ĩtũthatĩtye yatwathie kana ĩtwĩthũkũma mwaka ũmwe wa contract, na ĩndĩ ĩitũandĩka kwĩtha twĩ permanent, lakini silikalĩ nĩyaemie ũtwĩthukĩĩsya na yatũkenga na yatũlekya twathĩnĩa vaya. Na nĩkyo kĩtumi alimũ ma Masakũ tooka vaa twĩ na woo na taasya kana ithyĩ tũiũsyoka ĩngĩ kĩlasinĩ mpaka silikalĩ ĩtwĩthukĩĩsye na ĩtũnenga mavalũa ma kwĩtha twĩ alimũ ma permanent. Kana alimũ mwĩasya ata? Alimũ nĩmwaĩsya ũu? Nĩkyo kĩtumi tĩenda ũtangaasa na tĩasya kana asyai ma Masakũ tĩenda ũmũtangaasĩa ala mena syana syĩ junior secondary, tafadhali nĩngũmwĩsũva mwĩthe mwĩsĩ syana syenyu iithi sukulu iina alimũ ma JSS, alimũ ala me kĩlasinĩ yu nĩ alimũ ma primary, nũndũ ithyĩ alimũ ma JSS nĩtũkomeie wĩa mpaka silikalĩ ĩtũtw'ĩkĩthye permanent. Ĩngĩ nĩmaelesya kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kũsyoka wĩanĩ nginya vala silikalĩ ĩkethukĩĩsya kĩĩo kyoo na kwĩanĩsya mawendi moo. Maiweta kana methĩĩtwe maithũkũma ungu wa walany'o ũsu wa internship kwa ĩvinda yĩasa, ũndũ ũla meũweta nĩ ũvathũkanu na mĩao. Ĩngĩ ngũneenea nĩ kana nĩtũnaendie kotinĩ ithyĩ ta alimũ ma JSS, na te koti, ũtw'ĩo wa koti waasya kana ithyĩ nĩtwaĩle ũkombenzetĩwa kana mbesa ila syonthe tũtaĩte kuma yĩla taandĩkiwe, nũndũ teeiwe wĩa witũ tathũkũmaa wa contract kwa mwaka ũmwe, na mwaka ũmwe wathela tũinewa wĩa wa kũtũa, tiw'o? Serikali ndyaisye ũu, lakini yatũkenga na mbikĩa wa ũmũnthĩ twĩthaa tũithĩna. Ma JSS aa wene vaa alimũ aa onthe, vai mwalimũ o na ũmwe ũtũũneena ũtiele na kĩveti, tiw'o? Iveti syonthe nĩsyendie. Nĩsyendie kana ii na ii? Syana ila tũsyaanĩw'e nasyo, ninyie support ya syana ila tũsyaanĩw'e nasyo, nĩna kana kanini. Na ona ndina mũndũ ũni support. 17,000 na vai vandũ nĩka nasyo. Ona wasiwa diaper. Ene iyo wa mũvuto. Silikalĩ no twosa kũiye kwani nĩ yĩvendi. Alimũ aa kuma kona syĩ kĩvathũkany'o nthĩ ya Kenya nĩmatwaĩĩsya maandamano maikũlya silikalĩ ĩthukĩĩsye kĩĩo kyoo na kũmaandĩka, maitĩsya kana mawendi moo maema kwĩanĩw'a nĩvatonyeka masomo ma syana ila syĩ junior secondary makatambaĩka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Alimũ ma JSS kĩsionĩ kya Mwingĩ nĩmatwaisye maandamano mũsyĩnĩ ũũ kwa kĩla meũweta ta mateũsyokethya wĩanĩ kavindanĩ ka masukulu mavingũiwe mataĩvĩtwe ndĩvi syoo kwa ĩvinda yĩla methĩĩtwe maithũkũma. O tau nĩmenda silikalĩ ĩmaandĩkĩe kwa mũtalatala wa kũtũa kana permanent and pensionable, mayasya ũtee wa ũu mayĩsyoka wĩanĩ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Maũneena na kameme kaa ka mavisa ka Mũtongoi, alimũ aa ma JSS kuma kĩsionĩ kya Mwingĩ nĩmatũla mũtĩ serikali ya nthĩ ii kwa kĩla meũweta ta maĩle kũĩvwa ta alimũ angĩ nthĩnĩ wa mĩtalatala ya permanent and pensionable. We are very disappointed by the current government and the TSC. Shida zetu zilianza tarehe 6 mwezi wa pili, when we were employed. Walianza kutupea barua na hiyo barua ambayo walitupea ilikuwa imeandikwa, "We shall serve for 12 months non-renewable. Lakini baadaye TSC na serikali walitugeuka. Rais mwenyewe akasema tunafaa kuserve for 2 years ambayo hakuna mahali tulikubaliana na wao. Let the TSC know we are not addressing the HOIs. We are not addressing the county commissioners or whatsoever. We are addressing the TSC who have the mandatory to employ teachers. So let the TSC employ us on permanent and pensionable terms. Alimũ aa moneena kavindanĩ kala matwaĩsya mĩatĩanĩo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ nĩmaweta ta mateũsyokethya masukulunĩ kavindanĩ kaa masukulu mavingũiwe, ĩndĩ nĩmekũendeea na mĩatĩanĩo ĩĩ mũvaka ĩla serikali ĩkew'a kĩĩo kyoo. Walimu wote wakuwe confirmed kama permanent and pensionable. Kama hawatakonfirmiwa, hakwenda kwenda wapi? Shule. Hakuna kwenda wapi? Shule. Hakuna kwenda wapi? Shule. Wafunzwe na nini? Na ulimwengu. Wafunzwe nini? Na ulimwengu. Yes. Na wazazi, watoto wenu hatufunzi. Wako shule na tuko huku, tunataka tuajiriwe. Mwambie serikali tuajiri, turudi tukafunze. O ta ũu nĩmaweta kana ilovi ila maĩvawa silingi 17,000 ta mbesa itamatethya, maweta kana mena mĩsyĩ ya kũĩthya ũndũ ũmwe na ngarama ya mĩkalĩle nayo kwĩthwa ĩ ĩũlũ mũno. Rais alitugeuka. Anasema aliemploy 56,000 teachers. Kuemploy ni hii 17K anapea watu. Hii pesa haiwezi fanya kitu. Hata haiwezi lea watoto, hata haiwezi lipa hata transport ya kwenda shule. Tumeudhika sana na kuteseka sana na serikali. We are in same staff room with teachers who are being paid full salaries. And we are all of us employed by TSC. We are intimidated. We are graduates and we are being intimidated in our own country. Ati tumeajiriwa pesa ngapi? 17K. We have children at home and parents to support. Hiyo hata haiwezi. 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 Mongo's power. They have to pay us and compensate us. Kauntinĩ ya Kiambu nakw'o nĩ kana monyiva alimũ 1,500, namo nĩmaweta kana maikwĩthĩwa mothi wĩanĩ mũvaka ĩla serikali ĩkamaandĩkĩa silingi 40,000 mwishonĩ wa mwei ta alimũ angĩ ma sekondalĩ kuma kwĩ kĩmanza kya silingi 17,000 ila makwataa oyu kĩla mũthya wa mwei. Wale walimu wengine ambao wako darasani, wale wanajiita PNP, wanalipwa 40,000 kwenda juu, na wote wamehitimu the same same. So kile ambacho tunasema ni kwamba hawa, hata hawa mifuko yao inaweza kutoshea 40,000. Hawa walimu banki zao, akaunti zao zinaweza kuingia 40,000. We are graduates. To be referred to as teacher interns is an abuse to our degrees, because we are qualified teachers and we have our TSC certificates, so we are supposed to be in school as PNP. The workload exposed to a PNP is the same workload exposed to an intern. So why does it come a difference when it comes to our pay? Matongoeswe nĩ Maureen Makena, alimũ aa na ala matwaĩsya mĩatĩanĩo kĩsionĩ kya Ruiru na vala ũkui watambũĩka kwa saa kauta kumana na mĩatĩanĩo ĩĩ. Alimũ aa nĩmatũla mũtĩ imwe sya ndongoi sya kĩũteti kwa kĩla meũweta ta syĩthĩĩtwe syĩũtwaĩĩsya ũandĩkani wa amwe ma alimũ ma mĩsyĩ yoo, ũndũ ũmwe na anyanyae moo. Barua za uajiri wa kandarasi ya kudumu zimekuwa zikipewa cronies na girlfriends wa MPs wako wa UDA. Hata hawa ni Wakenya. Tunataka barua za uajiri kwa kandarasi ya kudumu kwa hawa walimu. Nini kinachofanyika ya kwamba barua zinatoka TSC tunaziona kwa mazishi, ama mnataka tukufe pia mje mazishi yetu ili mtupatie hizo barua? Nĩmaweta ta mekũatĩĩa mwolooto wa koti, vala koti ũnaumisye mwolooto kana alimũ aa kwĩthĩwa katĩ wa maũvundĩsyo wenda internship ta ũte na mĩao. We have received messages of threats because of our demonstrations, but we will not back off. We will continue with the demonstrations. Reason, the court said that internship is illegal and we abide by laws. Kũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaĩkĩĩthĩsya Akenya onthe kana kwĩsĩla ilovia sya NGCDF kana CDF ya ilio sya mbunge kana silikalĩ nĩkwaka kwĩsĩla ilovia isu ilasi syonthe ila inanangiwe nĩ mbua nene ĩla ĩnauie vaa Kenya yakua na kwananga ilasi mbingĩ vamwe na kũete wasyo wa thayũ. Mũsumbĩ Doctor William Ruto aineena ĩsesonĩ ya kũvingũa sukulu wa Lenana School Primary mũsyĩnĩ wa Ilovi, mũsumbĩ easya kana nĩ wĩa wa silikalĩ kũĩkĩĩthya amanyĩw'a mena mawĩthyũlũlũko maseo ma kũsomea na kũendeesya maũndũ ma mathaũ. Mimi nilikuwa nimesema juzi, kwa sababu tulikuwa na hali ngumu sana ya mafuriko, na barabara ilikuwa imekatika sehemu nyingi, madaraja ilikuwa imeharibika sehemu nyingi, na kulikuwa na mafuriko sehemu nyingi. Nikasema ili tusihatarishe maisha ya watoto wetu, tungoje kidogo, shule zikae zikiwa zimefungwa mpaka tuwe na uhakika ya kwamba watoto wetu wakitoka nyumbani watafika shuleni salama na warudi nyumbani. Na ndio juzi nimetangaza ya kwamba tarehe ya leo, Jumatatu hii, tarehe 13, tunafungua shule zote Kenya, kwa sababu sasa mvua imetulia, mafuriko imeenda chini, na tumesema tumeweka pesa ya kutosha na wabunge wetu kupitia hazina ya ZDF ya kwamba kama kuna mashule imeharibika, sehemu zingine zimeharibika, vifaa shuleni zimeharibika, zitatengenezwa ndio watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Tumeelewana watu wa Nairobi na watu wa Kenya hii? So leo shule zetu zote zinafunguliwa Kenya, na shule ya Lenana School Primary inafunguliwa for the first time in the history of Ngando area hapa Dagoretti. Kwa sababu mimi nimekuja hapa na mimi niko na wajukuu sasa kama hawa, si ndio? Sasa hawa wajukuu, watoto wa hapa, nasikia 1000 something. So kila mtoto ambaye atakuja hapa ya mara ya kwanza, mimi nitanunulia uniform mpaka viatu, si ndio? Sasa wewe mheshimiwa, unaona hawa watoto wamekuja hapa, huyu ako na uniform ya shule ingine, huyu ako na uniform ya shule ingine, huyu ako na uniform ya shule ingine, huyu amekuja na nguo ya nyumbani, ule mwingine amekuja na, eh? Si ndio? Lakini hata kabla uniform haijafika, hawa watoto waendie darasa, waendelee kusoma. Mimi nitatumana uniform. So wewe enda tafuta wale school uniform people wakuje hapa, wapime hawa watoto, wawapatie uniform.